Merci Pascal pour l'invitation. Je ne m'attendais pas à ça. En fait, c'était une erreur de courriel. J'avais reçu, j'avais vu sur Facebook, mon Dieu, c'est fort. J'avais vu sur Facebook, si vous désirez être invité, envoyez-moi un courriel. Fait que j'ai fait ça. Mais la liste d'invités était déjà prête. Puis Pascal a su comme ça que j'étais disponible. Je vais essayer de lire avec mes époches, puis des lunettes, puis le masque par-dessus. Je vais commencer par mon grand classique, la confrérie des poètes retrouvés, que j'aime beaucoup, qui, je trouve, qui se prête bien à l'occasion. Ah, il y a une baguette magique ici. J'ai apporté la mienne aussi. OK, je commence à me sentir plus à l'aise. C'est la version courte qui est disponible dans ce recueil-là. L'autre version prend le double du temps, mais je ne veux pas que personne tombe endormi avant la fin. OK, go! Donc, chapeau noir jusqu'à nuit blanche, chapeau pointu de sorcière à rabat de chaudron, capuchon de moine descendant jusqu'au nombril du monde, les mots volent bas sur un balai magique. Depuis la nuit des temps, sous la voûte étoilée, autour du feu sacré, la tribu rassemblée écoute celui qui sait, a vu, exploré et revenu. Volute de fumée parfumée, brin d'herbes hypnotisantes, encens raffiné, paroles d'argent écoutées dans un silence d'or, ciselées pour la postérité, témoins de récits s'imprégnant dans la mémoire du temps. Ces volutes s'élèvent en une spirale tournoyante, emportant avec elle une étincelle de l'esprit de chacun de ces scribes illettrés, sages et rois mages, depuis des temps immémoriaux. Conteur à la belle étoile, pieds nus dans le sable sous la tente, la hutte sentant la paille ou le sapin baumier dans la maison longue, ou bien encore dans la froidure de l'igloo et tout, devant le village réuni, accomplissant leur mission de vie. Or, voici que des âmes vagabondes reviennent sur terre dans un zigzag étonnant et en destin croisé de moines depuis leur scriptorium en luminant parchemins dépassés et échangeant leurs plumes trempées dans l'encrier contre stylo mécanique et papier aseptisé. Grands chamans sur leur wigwam, mots guérissant les mots, prêtres, déesses, oracles, devins, devines et devinettes divines, moines, prédicateurs et frères, brothers, vœux de pauvreté, poètes méconnus, prêtresses, poétesses et sœurs, sisters, vœux de chasteté non respectés, au diable la moralité, brothers et sisters. Congrégation de cœurs solitaires, joignables en tout temps par cellulaire. Révolutionnaires aux pamphlets incendiaires, dénonçant injustice contre la populace par les dirigeants rapaces. Araignées détestées, tannées de se faire écraser, prend sa revanche sur la toile universelle. www. Solitude dans la multitude. Les esprits des conteurs reviennent en visiteurs sur cette terre, confrères et consoeurs, éclairant de leur lumière cette noirceur sempiternelle causée par la bêtise humaine. Dans nos corps, composés d'eau et de métaux, l'aiguille d'une puissante boussole aimantée nous dirige les uns vers les autres, un à la fois. Oui, vers toi, brother, sister. Nous nous retrouvons les uns après les autres, reconnaissant en l'esprit de l'autre
l'animus anima, grand Manitou, barde, chantre, ménestrel, chef de bande et conseil de sages, même spirituel et grand prêcheur, prêtresse au discours initiatique, moine, frère, enseignant au discours empirique, frères et sœurs d'une seule et même confrérie, du visible et de l'invisible, de l'éternel et de l'indivisible. Le Verbe s'est fait chair, sans besoin de plaire. Nous nous exprimons par la poésie et nous en servons telle une soupape de sécurité sur ce volcan en ébullition, sommeillant au fond de nous, la poésie empêchant de faire jaillir des coulées de... La poésie empêchant de faire jaillir des coulées de lave qui auraient tout ravagé sur leur passage. Solo vox. Une seule voix, une pour tous pour une. Voix solitaire, voix solidaire. De nos jours, entre frères et sœurs, nos âmes rassemblées, de nous qui sommes sur le sentier de la révolution poétique. Nous, pèlerins bénis, nous exprimons ici en toute liberté, égalité et fraternité, en poètes qui se respectent. Nous, la confrérie des poètes retrouvés. J'ai un sauteur qui s'appelle Fantôme Lunette. Ça me tente plus de le lire. Go slow. Slower. Oui? Okay. S'éclipser. Faire valser sa plume en solitaire, ne plus se taire. Tuer le désir de plaire pour embraser la lune. Parlant de lune, songe d'une nuit fêlée. La lune qui lui séduit, la folle du logis sans recours, arc-en-ciel de nuit, aurore boréale de jour. Elle sommeille en contre-jour, grignotant ses croissants de nuit, affublée de vêtements trop courts et de dessous inédits, voire interdits. Pleine de mystères à percer, cette courtisane enviée rêve depuis toujours qu'un bal de Venise à minuit, elle verra son masque retiré tous les 28 jours depuis, et cela sans répit. Cette histoire m'a allumée, brillante idée, il faut l'avouer. Allons saluer les étoiles fêlées et filons vite les enlacer. J'essayais d'avoir de la poésie un peu ensorcelante, un petit cours tout feu, tout flamme. Il y a quelque chose de tribal dans sa chevelure de feu, le corps qui se déhanche, les doigts s'allongeant de sa main qui divague, faisant tournoyer avec langueur bras et crinière dans toutes les directions. Elle danse la flamme, sa langue léchant la matière en une éternelle ronde. Ballet hypnotique, admiré dans la pénombre. Le désir. Le désir renaquit de ses cendres, tel phénix, et s'envola vers les cieux, déployant les ailes immenses de son imagination féconde. S'étant posé sur le sol, il fit bourgeonner la terre, l'ayant généreusement aspergée de sa chaude semence.
Le soleil étincelant caressa de ses ardents rayons tout ce qu'il touchait. Voyant le fruit de ses efforts récompensés, satisfait de la nature exubérante qu'il avait engendrée, s'étendant sous lui à l'infini, le désir se fondit dans l'éternité et redevint une étoile. Le dernier, ces ombres qui nous caressent. Je sens dans mon dos ces ombres qui nous caressent. Éveillons en nous les souvenirs heureux des êtres aimés, ces âmes qui viennent nous bercer. Lanterne de nos nuits sombres de par... Excuse-moi. Oui, on va tout encore là-dedans. Lanterne de nos nuits sombres de par leur amour bienveillant. Je sens sur ma peau des vestiges de tendresse inassouvie, l'énergie éthérée des esprits qui me fait craindre de mourir cette nuit, oui, cette nuit-ci, tandis que le sommeil me fuit. Ces ombres qui nous caressent, nous enveloppent puis nous délaissent. Je porte sur ma colonne le chapiteau génétique de mes ancêtres, augurant le cirque de ma vie. J'entends encore les mélodies chantées par ma mère me dorlotant dans son ventre. À mon tour, un jour, à mon tour, un jour, je me transformerai en l'une de ces ombres bienveillantes lorsque seront fanées à tout jamais les roses d'essence de mon vieux corps usé. Je reviendrai alors vous bercer et chanter et guider et caresser. Merci beaucoup. Jocelyne Langlois. Merci.